Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yián óiye de Mohibullah sáfor moutor hotá, kiccú hotá. Hálotor uore soledde, héndilla hálotottí kiccú añí nizor opinionor mazé ziyán buzá za, yián onorá foijjonto fúnai. Nize buzí faille toi onorá foijjonto fúnai. Zaráttu gom laile lailo, ar gom no laile añáre hoó no foribó. Ainde añár hotá no fúniba deri, bekuf ókkol gail dile guná ódde no né. Tuñí gail diyo. Tuáñr bafor dóriyóre, maa dóriyóre, tuñí zar baf dóri, maa dóri gail diyo, ítar bafottú yó ekkán guná haça zargói. Zar nam dóri diyo, tattú yó ekkán guná haça zargói. Hín tuáñr namot aái zargói. Uitarár namot mazé sóab botti ói zargói. Yián bekufai goródde no né. Túra bohút zodi hátgana nuáz dúa foródde héndilla téndilla zodi túra bohút táile yó, hín bekufai goríyóre maincóre di félonor honó motolob asé né? Rakó na, gail no diyóre rakó. Golot óiye né, tuñí hóbor ín no fúno, hotá ín no fúno. Bára ki? Hotá ín fúniyóre hodún gail cúil dódde yián tuáñtte gunári ór, añí tuáñre maná gorídde. Tuáñtte gunári ór né, tuñí gunári no goijjó, tuáñre maná gorídde, tuñí ín hóbor no fúinno. Gunári yó no goijjó, guná yó no hamaiyó. Yar baade hamot dóile añár musul no bái. Tuñí añáre gail dór, añár baboré gail dór, maaré gail dór, kiccú kiccú no kiccú añára hamai farir. Thiañ yó hamai farir, ar kiccú sóab ó hamai farir. Accá, ene baki tuáñtte mone no hoó dóile no só, faidat táiba. Aijja dusárar Mohibullah sáfor kiccú hotár mazé añára buzí sintiyóre zeddúr lob faiyí, ekkán hotá dui pointot hotá hoiyúm de eçé, Bangladecór news wagaira ókkol añára sailam, héçe kiccú kiccú newsor mazé Awami Lig sorkaror manúic, BNP sorkaror manúic, e mikká boiyóre talk show goré, talk show goillé, e talk showr mazé hotábattára ókkol zará susomazor manúic asé, íno boiyér, oinno maincé yó boiyér. Hítara hoódde ki, hone maijjé en hoilé sorkare maijjé en hoó. Kiyá? Búçor ottór mazé, búçor age age ekkán honó mamela goillé manúice sorkar íbaré beci saport goré. Duniyai yó híbaré beci ki goré, lenden goré, taalukat goré. Te bút aite aite ekkán na ekkán sadar badar bóle gorá foré, ín ítara telibicónot hoódde. Toi sorkare maijjé en hoór. Ín óilde tarár telibicónor hotá. Ar ki hoitó saádde ki, hoódde ibá rajnitik kélaiyé dé. Keén rajnitik kélaiyé dé? Yián to hoddin fán kemor uzu kiyé no sar. Kemor uzu keén de? Kiyé no sar. Amorar dóil lamba ói giyói. Kemor uzu kiyé saá sita nái. Thiañ uddá no der huni ki? Ki no der de? Thiañ foijjó no der huni ki? Hom der, modot hom aiyér. Toi ei hísabe maincé kemor uzu saibólla bóliyóre uggúa zattór mazé sina foriso manúic halas gorí dibou, duniyaiye kemor uzu nozor dibou. Ze ze matibou, matibar agottí kiccú hóssa fanilla. Hotá buzí faijjó né? Ze ze dece, ziyán ziyán dece matibou, awaz tulibou, tóile awaz tulibólla, ítararé dóribolla, loraibólla, sek goríbolla, kiccú hóssa fanilla. Ar duniyair nozor ekka ikka furibólla. Ene uggúa duwa garit furi moille inor honó sual no aiyér. Uánte hoddin aní kekkana goríyore, Baluháli kemot oin dóijjil dé fura tura loiyóre, yiántu hoddin aní duniyaiye modot todot loiyóre beci dura duri kiyal goijjil. Yiántu ebbere iba Baluháli oin dóri baade lóti ebbe nifi giyói, niuri giyói. Hotá furai giyói. Huni kiyé no sar. Ehón zettór mazé noiya uggúa manúic bekkíne UN TUN sine dé, héndilla uggúa manúic zettór mazé, ducmone katel ókkole mari félailo, guli marilo, ehón duniyaiye fitin folo goijjé kemore. Fitin sar, uite sar, ite sar, kiyé mater, kiyé no. Toi zeto mater, eto thiañ aiyér. Kiyá? Thiañ dile mati faródde, thiañ no dile, uggúa thiañ modot no goríyore tui eçé dohól doódde néki, mamela totfis goittó aiccódde néki? Cormor hotá. Hétolla age kiccú modot gorí baade hotábattára hoó kissú. modot gorí baade hítararé talac gorí hone hon katele maijjé. Te duniyaiye híkkan nozor dibolla bóliyore ze honó uggúa paáte nozoddari goijjé, mane burai goijjé, héndilla yó kissú maincé hoitó saár. Kiyá? Uggúa hoódde ki, búçor dháke aile rajnitikor kéla, manúic maron. Eén hoór, ar hoódde ki, kemp temp wagairar mazé zodi no deké, UN e lis neelaibolla bóliyore. Bosór fúrantir mazé UN e lis neelaibo. UN e lis neelaibolla bóliyore ki goré? Endilla mora, haça, sira, uzot tuzot, di ezzon lezzon mara bái, kemot oin dóra bái, edún maincór thiañ hóssa lager. Eto dóilla iín beggín gorí lis ekkán háñdai banai tuli di félaiye. Za, ebar maincótti donation maggói, hóraf maggói. Buzón? Toi ítara kéla de ín hone, ódode doór maincór torfottí kéla de. Kiyá Mohibullah sábore maitté, ín ailla zaillar ham no. Añárar decót mazé ekkán riti ribaj asé ki, gorib hon, tuangor hon. Hóde uçá bosór thiañ gas kaçi háiyedde. Uite gas kaçi háiye de, étalla yían ítar gan hínsa ham óiye, ite tuangoror fua alsó ói háiye de yían ítar gan hínsa no. Uite gas kaçi ham óiye de yían hínsa óiye, yían hínsa no óiya. Ín añárar decór riti ribaj. Toi hoitó saidde ehón, mamela ziyán Mohibullah sáfor soler, híyanor uore, duniyaiye beci nozoddari gorér. Nozoddari goríleyó, nozoddari goríleyó duniyaittí cek aiyóre tohón héçe goríbo de no. Héçe sorkar asé de hítara aná nozoddari goríbo de, ítararé hoibó de, pressure dibo de. Ar duniyaiye kissú héçe tabbe tubbe banaiya táile hítarar áta kissú cekin bekin goríbo, héndilla goríbo diya. Tóile yíanor mazé onoráttu buzá foredde ki, hone gorít fare. Kissú maincé hoódde báiye goijjé. Báiyer gusso báiye háilo, Mog Bormar doc ki? Kissú maincé hoódde ki báiye hái diyé. Kiyá? Sañsato báiyer sugótti faní forer. Ki bái? Sañsato báiyer sugótti faní forer, báiye de asé interview loi morer. Mohibullah sáfor báiye interview loi morer, sañsato báiyer sugótti ki aiyér de, sugótti suk façi faní aiyér. Étalla kissú maincé hísab goré de, hóde báiyer át asé falla eçé. Kissú maincé íkka yó hoó. Kiyá? Uán añáráttu dilor mazé homaiyé, honnán. Rohingya thaimedor maincé ham tam goijjé, hon í dilor mazé homai. Hom kiyá aiyé? Ibáye UN ot zaiyóre, UN or kursít boiyóre hoódde, ussate zeén zeén hoiyé, eén eén hoiyé diri, eén hoiyóre ekkán onorá beggúne video faiyó no hoó zani. Yar age bekkó duñijjé video yían. Keén hoódde? UN or bútore kursít boi gura mikká ekkán 10-15 sekenna video hókkan dil. Hóde ussate zeén hoiyé héen goijjé diri. Eén hoóilde asé. Tóile híba mukammal tarár manúic. Kiyá video yían bekkúnotte asé guródde. Video yían hár manúic, tarár manúic, tóile video yían buzá de ussate zeén hoiyé héen goijjé diri eén hoóilde, ussat honnúa te no zane. Tóile eén hoódde óile video yían 1 minit, 1.5 minit óibo, UN or kursít boiyóre hoóilde, interview dibar agottí, giya tarár fóti, Ingili tarár fóti. Yían hoóilde óile íte mukammal tarár manúic. Tará zeén hoiyé eén óre hoóilde eén hoódde. Toi héndilla uggúa maincóre tará maribó né, eén hoiyóre ki nuaiyé dilor mazé, tuthóle nuaiyé. Baki raha onon, yían Allar átor hotá, Allaye deikké, bondaye tohón añára no dekí, tóile yíanor druto kucíc goró, yíanor bisar goró. Kucíc goró, yíanor bisar goró. Allaye gorók bas, eddur hoiyum de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.